24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. The best artists in the world, the best programs in Aruba, and all the best hits from today and yesterday. All in one place. 89.9 FM. Siman di Ganga ta atrobe na Subway. Di 29 di april te cu 5 di mei, Subway tin Ganga. Unicamente just 2,75 so pa combo. Kies un di 5 diferente 6-inch subs. Bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa just 2,75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Probecha te cu 5 di mei di Subway su Ganga. Unicamente just 2,75 so pa combo. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo Ganga. Ganga. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 2102 òf bishita cutsandcurves.com pa mas informashon i oferta di membresia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Oyentenan nos ta interrumpí nos programacion pa un breaking news. Crown Pest Control a caba di declara guera riba tur kakalaka, kriki, insecto di hala y specialmente komehein riba e isla di Aruba. Kiko lo bira di e situacion? Keda pendiente pa mas update. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia akinan na Canal 90. Caminda semper nos ta bay trece noticianan local, internacional y informativo. Corda bo por WhatsApp mi na 5689000. Follow nos ariba social media, Facebook, Instagram y nos ta tambe ariba e live stream tanto riba e Facebook page y YouTube page di Canal 90. Y pronto nos lo tin live view audiovisual. Bo lo mira nos dentro di un par di dia mas, bo lo mira nos live den studio. Bo lo por follow nos direct via nos Facebook page y YouTube page. Y asina bo lo por mira tur cos tambe cu bo bista. Super. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y awe nos ta 5 de mayo, 5 di mei. Awe nos ta un dushi djamars i laga nos kontinuá ku nos titularnan pa awe. I ayera 4 di mei tabata un dia di rekordatorio di Boy Ecury. I tambe nos lo tene tokante e via di e Boy Online tambe ku awor aki ta live kaba ariba website kaminda nos lo por hasi tur tipo di areglonan di pago ku DIMP. I tambe nos a bai papia tokante e AWSS, un tiki mas di dje. I den internashonal, Hegseth a bisa ku e paro di fuego no a kaba despues ku Merka i Iran a interkambiá kandela. I tres siudadano indio heridá den atake di drone iraní riba instalashon di zeta di Emiraton Árabe Uní. I Guyana i Venezuela ta bolbe Korte di Nashonnan Uní pa regla disputa históriko riba region di frontera valioso. I tambe El Chapo ta pidi traspaso for di Merka pa Mexico. Esaki hopi mas nos lo tin awe. Tambe tambe nos lo tin nos notisia edukativo positivo. Pero laga nos kuminsá ku e promé lokal. Ayer 4 di mei den un ceremonia a recorda esnan cu a lucha den e Segundo Guerra Mundial y pa ocasion aki Prome Minister Mike Eman a recorda Boy Ecury, un hoben Rubiano cu a wordo fusila pa lucha pa su libertad. Op een moment om, zoals de plaats hier bij dit monument ons herdenkt, om op een plechtige manier ter herdenking van onze gevallenen in de wereld, Tweede Wereldoorlog 1940, 1945, stil te staan. Vanavond staan wij stil, niet alleen bij de geschiedenis, maar bij een leven. Een jonge man een zoon van Aruba, geboren op ons eiland in Rancho Oranjestad, een kleine, hechte gemeenschap waar mensen elkaar kennen, waar deuren openstaan, waar waarden niet alleen worden geleerd, maar worden geleefd. Hij groeide op in een groot gezin, één van dertien kinderen, zevende in de rij. Een huis vol leven, vol stemmen, vol discipline en liefde. Zijn vader, een gerespecteerde zakenman op Aruba. Zijn moeder, sterk, zorgzaam, geworteld in geloof. Hij werd katholiek opgevoed, leerde al vroeg wat verantwoordelijkheid betekent, wat verbondenheid is. Parlamentario Edward Pieters a señalá ku e sakrifisio di Boy Ecury durante Segundo Guera Mundial ta laga un enseñansa fuerte pa tur hende. Segun e, e korahe di Ecury komo hóben ku a defendé libertat ta un ehèmpel kla di kon pa para firme pa libertat. Laga nos skuch'é. Na defensa di e hendenan, na defensa di e aliadonan. Anto hopi biaha den politica. Mi por kompar'é Boy Ecury ku nos bida polítiko. Hopi bia e ta hopi mas fásil pa para na banda i kritiká, pero e ta hopi mas duru pa bo tuma e desishon i bai den ring manera ta bisa i por hasi un kambio na e direkshon si e ta bayendo negativo, hasi un kambio pa e bira positivo i si e ta positivo mantené e direkshon positivo. Pues esaki ta un enseñansa ku señor Ecury a laga atras pa nos, pa nos tuma e eskogensia pa hasi un kambio pa mihó pa nos ser humano, un kambio pa mihó pa nos patria, un kambio pa mihó na esnan nos futuro, e futuro generashon i tambe pa ta un ehèmpel, un ehèmpel di sakrifisio na na e pueblo di Aruba, pero tambe lógikamente pa e pueblo di Reino Hulandes. Pues awe ta un seremonia hopi hopi ameno pa nos rekordá, pero hopi importante, foral pa e hóbennan tambe, pa nan sa ku bida no ta no ta tur ora ta kolor di rosa, bida bo mester tuma desishon. Anto tumando desishon pa hiba e pais aki padilanti, pa hiba bo propio bida padilanti, pero tur esnan ku ta biba òf ku ta rònt di bo. I na Hulanda durante konmemorashon di Segundo Guera Mundial, delegashon di Arubahuis huntu ku studiantenan Rubiano a rekordá tambe Boy Ecury. Nan a bishita e sitio unda el a wòrdu fusilá i a pone un krans den su honor. Laga nos skucha Sidney Kok di Arubahuis. Para ke no tur esunnan ku a pèrdè nan bida den durante di Segunda Guera Mundial i akinan nos ta na Waalsdorpervlakte ku ta un lugá hopi spesial pa loke ta toka Aruba pasobra akinan ta e lugá unda ku e alemannan ta ta ehekutá tur esunnan ku a tabata den resistensia entre nan Boy Ecury. Boy Ecury ku a bringa. Kontra e okupashon di aleman na Hulanda, na un pais ku no ta su pais, el a bringa pa libertat i el a pag'é ku e prijs mas haltu ku e por a pag'é ku su bida. Dus nos di Kabinet di Aruba ta orguyoso di tur aña ta kinan ku studiante, dikon studiante? Pasobra nos pensamentu ta ku studiantenan ta e mesun edat Ku bo a ekordí dia ku el a wòrdu matá akinan di manera kruel dor di alemannan. Tin hopi generashon ku lastimamente ya ta birando di edat ku no ta ei mas aki poko tempu, pero Hulanda i hulandesnan a sufri sinku aña bou di un okupashon kruel di alemannan. Dus pa nan esaki ta un nifikashon anke ta ochenta aña pasá. Tòg bo repará ku di generashon pa generashon nan ta pasa e mensahe di ku esaki nunka mas, esaki nunka mas. Anto esei mi ta kere p'esei e ta biba asina hopi na Hulanda i na Aruba ménos. Nos a pasa un otro kapítulo di guera na Aruba unda ku tambe Alemannan a purba di bombardiá Lago i tambe na Kòrsou. Algun tankeronan bombardiá, dus tambe tabatin hopi. Loke a pasa tambe den Segunda Guera Mundial na Aruba y vecindario, pero e no ta compara cu loke cu a pasa aki na Hulanda. P'esei mi ta kere cu e e idea, e pensamento ta ainda bibo cerca un gran parti di e comunidad Hulandes. De otro noticia, director di DEMP, señora Gomez Peters, ta sumamente contento di anuncia un momento histórico pa departamento di DEMP. Oficialmente, DEMP ta habri su portanan pa mas servicionan digital a traves di e portal di Boy. Loke tanto nos contribuyentenan tawata spera awe a bira un realidad. Despues di trabounan incansabel tras di cortina, lunasnan di trabounan den nos departamento di impuesto, awe nos por anuncia oficialmente cu e portal Bo Impuesto, cu ta e portal oficial di Departamento di Impuesto, ta habri su portanan pa servicionan extra digital pa medio di e portal aki. Bo lo por wak tur informacion den e comunidad di bo mesun cas of oficina. Esaki ta conta tanto pa personanan priva y tambe pa comerciantenan y of companianan. Esaki kier men cu e por mira un resumen di su cuenta online ariba e Bo Impuesto portal. E por mira e sumanan cu ta habri. I te asta por mira tambe sumanan ku tin den restitushon. Tambe por mira ku si tin un kontribuyente tin un restitushon pa risibí di Departamento di Impuesto, den su mesun dashboard e por mira tambe e suma di restitushon. No solamente nos ta nos ta duna informashon aki na e kontribuyente ku ta registrá kaba den nos portal Bo Impuesto, pero tambe awe nos ta habri e posibilidat pa nos komunidat henter i kada kontribuyente individual por kuminsá hasi su petishon pa por haña un username, un password i asina aki e tin akseso na su informashon di impuesto. E servisio ku nos ta brinda e kontribuyente lo no mester manda un email mas pa por haña su resumen di debenan habrí na Departamento di Impuesto i tampoko lo mester manda un email i òf yama nos funshonarionan públiko pa por sera un areglo di pago. I den e portal tambe bo por yega na areglonan di pago, e direktor di DEMP ta sigui splika. Un areglo di pago te ku máksimo binti kuater luna, ku un mínimo, un suma mínimo pa kontribuyentenan individual di shen florin i un suma mínimo di mil florin pa kompanianan i òf komersiantenan. Te ku un máksimo di binti kuater luna. No questions asked. E kontribuyentenan ku tin un eksperiensia ménos agradabel dor di manda un email, dor di yama na telefon i nan ta bisa Señora Pieters mi ke paga mi impuestonan pero mi no ta haña kontakto ku Departamento di Impuesto pa motibu ku nos tin tòg ekiponan chikito ku tin ku atendé ku volúmennan grandi di trabou. Entrante awe no mester para den rei, no mester manda email i no mester yama pasobra nan mes por hasi esaki den e konfortabilidat di nan mesun kas. i òf negoshi. E di tres servisio tambe ku nos ta brinda den e Bo Impuesto Portal ta un resumen di pagonan hasí den pasado, te ku sinku aña atras. Un resumen históriko di pagonan, si ta un pago ku e kontribuyente a hasi kèsh na nos na nos MFA-nan òf na nos ofisina prinsipal, si e kliente a paga ku su debit card òf el a paga online òf Via un verrekeningsfactuur di Directie Financiën nos a cancelá e debenan cu ta tin habrí. E contribuyente por busca tambe den e mesun portal Bo Impuesto su pagonan hací den e cinco añanan atras. Mescos nos ta custumbrá cu online banking, sistemanan di banconan comercial, E cliente tambe lo por busca of ariba un suma cu el a paga of biaha un contribuyente ta bisa mi sa cu mi a paga mil florin of mi a paga shen florin, mi no ta corda ki fecha of mi no ta corda ki luna. E contribuyente lo por busca esaki tambe den nos sistemanan ariba e suma cu el a paga of e periode cu e ta buscando den nos sistemanan. Esaki tambe ta un servicio cu nos ta duna y e pagonan haci ta real time. Dus si un contribuyente haci un pago awe via nos casasnan of e paga cu su debit card, e por bay su cas, e por log in y e por mira su pago di biaha tambe den nos sistema di Bo Impuesto Portal. Segun director e portal di Departamento di Impuesto Boy ta nos next boyfriend. Esaki kier men ku ciudadanonan mes por controla riba nan propio impuesto y nan maneho nan asunto fiscal di un manera mas independiente. E portal di Boy ta nos next boyfriend. Esei ke men ku nos tur ta den kontrol di nos mesun impuestonan i nos por paga esaki den e komunidat di nos mesun kas, nos por mira e resumennan i si tin un, komo ta bisa, un restitushon pa haña tambe esaki ta algu ku lo ta visibel. Pa por registrá nos mes nos a saka konhuntamente ku nos ekipo di komunikashon un flyer ku lo pasa Na kas pa kas of postkantoor lo bai entregá esaki na kada kas di nos suidadanonan ku lo ta den kuater idioma i lo guia e kontribuyente. individual partikular kon e lo mester por apliká pa su mesun account den nos Bo Impuesto Portal. E ta hopi fásil i e ta guia e kliente stap pa stap, asina ei e tin akseso na e portal Bo Impuesto i e tin akseso tambe na e servisionan digital ku nos a kabi menshoná. Komersiantenan ku tin akseso na nos portal no mester registrá nan kompania pasobra nan por mira desde awe e estado di kuenta di nan kompania, nan por sera un arego di pago pa nan kompania i nan por mira e pagonan hasí den e sinku añanan atras. Si nan ke registrá nan mes, un direktor ke registrá su mes komo usuario di nos portal, e por hasi esaki ku e mesun username ku e tin pa su kompania òf e por set up un account spesífiko pa su persona individual komo kontribuyente individual tambe den nos portal Bo Impuesto. Nos ta invitá pueblo henter pa bishitá nos website impuesto punt aw kaminda ku nan por klik pa drenta e página inisial i lo sigui e proseso pa por haña akseso na e otro servisionan i por sign nan mes up, manera nos bisa na ingles, pa e servisionan aki menshoná. Minister di Finansa Geoffrey Wever tambe a expresa su confiansa den e sistema digital nobo di Departamento di Impuesto. Segun e, esaki ta un momento historico pa Aruba cu un sistema moderno y sofistica cu lo mehora e proceso di impuesto. E tin tur e confiansa cu e implementacion lo bay bon y beneficia tur ciudadanonan. Laga nos scucha. E sistema ta un sistema hopi sofisticá y siman pasá mi haya un presentacion di e ekipo aki di Departamento di Impuesto splica mi con e ta funciona y mi a keda realmente impresiona di e level di sophistication di e proyecto aki. Por ta manera señora Peters a present'é ta mustra algo un poco mas simplistica ke e ta di berdad. E ta un sistema hopi complica y hopi profesional y mi kier cuminsa na gradici señora Peters y ful e team cu ta sinta cu nos kinan awe pero tambe e otro empleadonan di DEMP cu no ta sinta cu nos kinan pero cu tambe a contribui na e proyecto aki pa tin e vision y e dedicacion pa por a ehersé un proyekto di e magnitut aki. Definitivamente ta bai kontribuí na nos mes pa mehorá nos mesun posishon finansiero, nos mesun posishon towards Belastingdienst i pa gobièrnu naturalmente tambe e tin un bentaha grandi pasobra ora ku e kontribuyente ta mihó en kontrol i ta wak por ehèmpel kiko ta su exposure i ta disidí por ehèmpel di drenta den areglonan di pago, esaki tambe ta bai tradusí su mes den mihó entradanan pa gobièrnu. ku gobièrnu na final di dia lo realoká na finansiamentu di ful e operashon di di e pais Aruba. Dus mi ta hopi hopi kontento, mi ta kere ta un dia di bèrdat un dia hopi importante pa Belastingdienst, pa gobièrnu di Aruba, pero tambe pa kada kontribuyente, sea un kompania, sea persona natural i mi ta kere esaki un biaha mas ta demostrá e profeshonalismo di e ekipo di Belastingdienst i mi kier ultimo atrobe gradisí boso. Pa e trabou importante ku boso hasi i felisitá boso ku e proyekto bunita aki. Segun Geoffrey Wever, e digitalisashon aki no por a ser lográ di un dia pa otro. E proseso a kuminsá pa fase i lo sigui desaroyá gradualmente pa logra un sistema mas efisiente i moderno. Di contractonan aki licencianan ta licencianan cu ta bay largo, p'e nan ta bay over di algun aña y nan ta compromisonan cu gobierno a haci y mester keda inverti den dje. Manera señora Pieters a menciona e digitalisering di belastingdienst ta un trayecto cu ta core mas largo caba y cada biaha bo ta sigui agrega Instrumentonan nobo riba dje. Resientemente ora mi a bira minister mi bisa señor Pieters tambe ku kier pa nos hasi tambe e parti inkomstenbelasting digital. Si a rekerí un invershon por segun mi di mas o menos tres miyon florin extra ku gobièrnu a pone. kuné pa por hasi e trayekto ei i asina ei pa kada un di e e sistemanan digital bo mester tin bo kontraktnan in place. Dus gobièrnu lo garantisá ku esaki, pero naturalmente otro aña un otro otro budget kada bia bo tin ku pone e fondonan aki den bo presupuesto pa por hasi e pagonan. Dos miyon florin pa esun aki, anto tres miyon pa esun di esun di e inkomstenbalans. Kinan ta dos proyekto kompletamente diferente si. Forma ta bai ku ta hasi un ya ta hasi un sondeo di merkado di profeshonalnan ku por hasi e tipo di trabou aki i e ora ei e plaka ta bin for di presupuesto di pais Aruba. Dus por ehèmpel den e kaso di esun di eBay ya a duna e ora un quotation ta ta ongeveer tres miyon florin nos a perkurá pa pa hinker den e presupuesto di pais Aruba. Normalmente mi ta kere direktora por por splik'é pero normalmente bo si bo no ta di akuerdo bo por hasi un bezwaar di tin un kaminda pa hasi esei bo por hasi esei hasta digital via e bo impuesto ku ya kaba ta live bo por hasi bo bezwaar online i e mester kòrda tambe ku ta hopi kontribuyente tin dus e flow di di preguntanan ku ta bin riba belastingdienst ta grandi pero ki tipo di proyektonan aki bo ta bo ta hasi nan tambe ya bo pone liber pa por dediká mas na esunnan ku ta mas kompliká ku ta rekerí e atenshon personal. Hopi di nan por ta por bai via e sistema digital i ta aliviá tambe e trabou di e empleadonan di Departamento di Impuesto. E parlamentario Xiomara Maduro ta indica cu e cuestionnan riba biahe di Minister Gelin Cruz por stop si e minister presenta recibonan di pago. Segun e, transparencia ta esencial pa evita duda den e caso y si acaso mes cu tabata un eror como minister principiante, mester djis bisa. Caso di Jacqueline. Tur e cuestionamento aki por wordo evita si e minister just brinda e recibo, mustra e recibo cu e mes a bisa cu el a paga pa cu e biahe priva kinan. Awo, hende lo puntra dicon boso ta keda insisti. Wel, nos ta parlamentario cu conforme locual cu nos constitucion ta bisa, nos ta cumpli cu nos trabou di cuestiona, sigur ora nos mira cu contra reglanan di integridad, un minister ta tuma un biahe, ta haci un biahe, den locual ta un jet priva, e minister Eman, minister president, ta declara den parlamento cu e biahe aki no a wordo raporta como un gift, como un regalo, y p'esey e ora eynan tanten cu e minister no ta mustra e recibo, ta nos deber di sigui cuestiona pa por haya claridad. Dicon? Nos ta wak cu e minister prome ta sali e ta bisa cu e mes a paga p'e. Djey e minister ta cambia su splicacion ta bisa cu no, nan a paga den grupo, pues el a comparti locual cu ta e gastonan. Y ultimo kinan nos ta scucha cu e minister ta compara e biahe aki cu un cena familiar na un restaurant caminda cu lo ta imposibel pa pidi pa e recibo. Wel shownan, esaki ta un manera structural cu e minister aki ta haya falta na su responsabilidad como un funcionario publico. Paso ta lubida cu como minister bo tin cu ta transparente pero bo tin tambe e responsabilidad di cumpli cu locual cu ta reglanan y sigur pa locual cu ta reglanan di integridad. Si nos bay mas aleu, mi coleganan a elabora caba riba esaki, bo ta wak cu consehonan ta bini di abogado cu ta indica cu e jet aki no tin e permiso pa por haci buelonan comercial. Pues cu otro palabra, nan no mag di cobra. Y p'esey ora un minister ta insisti di bisa cu el a paga p'e y despues ta indica cu no el a paga den grupo p'e, mi ta kere e ta bira mas cu cla cu e minister aki tin cu mustra e recibo. Y tambe For di su mes un simpatisadornan ta bin dilanti e pregunta di kon e minister ta keda alarga e situacion akinan keda sin presenta e recibo, siendo cu si e presenta e recibo ey anto tur e cuestionamento aki a caba. Y es mas. Si ta asina mes ku e tabata un eror di prinsipiante komo mandatario, lo tabata na su lugar p'el a bisa ku ei mas un eror i pueblo lo tabata maduro sufisiente pa komprendé esei. Pero lokual ku si ta hopi kuestionabel i lamentabel ta ku e minister ta keda insistí den gaña komunidat i sin keda presentá lokual ta e resibo aki pa tur klaridat. Y di otro noticia, tambe parlamentario Maduro ta indica cu e meta pa un planta nobo di Aruba Wastewater Sustainable Solution, esta AWSS, a worde laga atras mientras e problema na RWZI ta sigui. Laga nos scucha, e ta labora. Nan residual ta wordo haci limpi, algo cu tin di haber cu e parti sanitario pero tambe parti di medio ambiente, pasobra si e awa aki no wordo bon trata e ta drenta lama cu tur consecuencia cu esaki por trece sigur pa e pilar economico di Aruba cual ta e turismo y mas cu claro nos ta wak cu ta un planta cu ta hopi bieu, un planta cu a purba di tur manera pa lapi, pero cu ta yega un momento di cual plannan tambe ta demostra cu mester bini un planta nobo. Pa cu esaki nos ta wak ta cobra e binti dollar y mas cu claro Minister Dowers a wordo yama, el a bini den Parlamento y lamentablemente ta sali for di e reunion ey cu no tin un plan. A bari un plan di locual a wordo traha hunto cu expertonan di companianan renombra. Oyente na ora exacto ta 12 ora y 36, recordando bo cu CMB tin e Noord, Santa Cruz, San Nicolas y Airport Hyatt Branch. Tambe New India cu seguro di cas, auto y compania. Y Cuts and Curve habri for di 5 di mainta te cu 10 ora di anochi. Y tambe awe ta Subway su ultimo dia di ganga, dus pasa einan na cualkier di nan shete sucursalnan y pidi y arma bo Subway. Coffee Break cu ta trece coffee nan ta rooste aki nan mes na Aruba. Pasina bo por haña bo coffee fresco, nan ta situa na final di Caya Grandi. Seitar, creando conexion y tambe Optica Moderna cu tin lo ultimo di servicionan vap vap pa bo haci bo cita awe mes y controla e bista. Laga nos pasa pa un break comercial y ora nos bin back nos lo continua cu noticianan internacional, entre otro cu tres ciudadano indio herida den atake di drone iraní riba instalacion di zeta. Siman di ganga ta e atrobe na Subway. Di bintinuebe di april te ku sinku di mei, Subway tin ganga. Unikamente djes dos setenta i sinku so pa kombo. Kis un di e sinku diferente six inch subs, bo koki favorito, plus un binti ounce fountain drink. Tur esaki pa djes dos setenta i sinku so. Opshon di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken i un barbecue rib melt. Probechá te ku sinku di mei di Subway su ganga, únikamente 12,75 so pa kombo. Pasa awe mes na bo lokalidat di Subway preferí i pidi pa bo ganga. Ganga. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor speshal, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais, roasted fresko fresko einan mes, pa bo kòpi kòfi mas fresko na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens. Nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes. Convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. nos ta back pa noticia internacional y Hegseth ta bisa cu e paro di fuego no a caba despues cu Merca y Iran a intercambia candela. Merca y Iran tur dos ta bisa cu nan a tira riba forsanan di otro den e estrecho di Hormuz. Helicopternan militar mericano lo a sink seis boto chikito di Iran ayera cu tabata menasa barconan comercial. Sin embargo, e militarnan iraní ta disputa esaki, alegando cu dos barco civil a wordo alcansa y cinco civil a muri. Minister di Asuntonan Exterior di Iran, Abbas Argachi, a acusa Merca di a viola e paro di fuego, advirtiendo cu e sucesonan ta mustra cu no tin solucion militar. The US and Iran have both claimed they have fired at each other's forces in the Strait of Hormuz. Here's what to know. The US military claimed its helicopters had sunk six small boats targeting civilian ships as it moved to reopen the strait. It also claimed two American flagged merchant ships had successfully transited the strait on Monday through a passage free of Iranian mines, part of an initiative US President Donald Trump had dubbed Project Freedom, framing the effort as humanitarian. The military also claimed Iran launched multiple cruise missiles, drones, and small boats at civilian ships under US protection. I call it a mini war because that's all they are. They don't have a navy anymore. We can't let Iran have a nuclear weapon. We hit all new highs, and I said we have to take care of business because we can't let that happen. So we did a little detour, and it's working out very nicely. The claims of efforts to reopen a channel in the strait were welcomed by ship captains on Monday, but were also viewed with uncertainty. We haven't uh, received any concrete news so far regarding this uh, transit through Strait of Hormuz because we are still awaiting uh, confirmation now uh, from various maritime authorities and our company office. Iran claimed it had struck a US Navy vessel near the strait. Iranian state media released this footage, claiming that the Iranian Navy had fired warning shots at US destroyers. The US denied the claims that their vessel had been struck. And the United Arab Emirates said its air defences had engaged 15 missiles and four drones fired by Iran, with authorities claiming one drone sparked a fire at a key oil facility. It's the first time the key US ally has come under fire since the fragile ceasefire took hold in early April. Tehran did not confirm or deny the attack, but Iran's foreign minister said the US and the UAE should be wary of being dragged back into the quagmire. Apesar di escalacion aki, secretario di Defensa di Merca, Pete Hegseth, ta bisa cu e paro di fuego no a caba. last 24 hours or so, Iran's fired at us, we fired at Iran. I'm just going to ask you more directly is the ceasefire over? No, the ceasefire is not over. Uh, ultimately, this is a separate and distinct project, uh, and we expected there would be some uh, some churn at the beginning, which which happened. And we said we would defend and defend aggressively, and we absolutely have. Iran knows that, uh, and ultimately. Uh, the president's going to make a decision whether anything were to escalate into a violation of a ceasefire. But certainly, we would urge Iran to be prudent uh, in the actions that they take to keep that underneath this threshold. This is about the straits. This is about freedom of navigation. This is about international waterways. This is about free flow of commerce. All the things that happened before, uh, and only Iran is contesting. Uh, so the president retains the uh, the opportunity and the capabilities, more capabilities than we had at the start of this, to restart major combat operations if necessary. If Iran is not willing to follow through on, on its side of the bargain or make a deal, then the War Department is postured, locked, loaded, and ready to go. Uh, we hope it doesn't have to go in that direction, but Admiral Cooper and our forces are in a three point stance and, and ready to go. Yeah, last question. Y demas noticia relata na e guera den Medio Oriente, tres ciudadano indio herida den atake di drone iraní riba instalacion di zeta di Emiratonan Arabe Uni. Ayera un atake di drone originando for di Iran a asota e zona di industria petrolero di Fujairah na Emiratonan Árabe Uní, heridando tres siudadano indio miéntras ku ekiponan di defensa sivil tabata kontené e kandela resultante. Separadamente, e militarnan di Emiratonan Árabe Uní a interseptá tres misil iraní riba su awanan, miéntras ku e Marina di Guardia Revolushonario di Iran a emití un mapa ku ta reklamá kontrol amplio den i rònt di e Estrecho di Hormuz, ku tambe ta abarká Fujairah i Khorfakan. We begin with some breaking news, and the United Arab Emirates says it has intercepted a number of missile strikes from Iran. A large fire has broken out at a petroleum facility in the port city of Fujairah. Earlier, the UAE's Ministry of Defense issued a statement on X saying four missiles coming from Iran towards the country were detected where three missiles were successfully intercepted over the country's territorial waters and the last one fell into the sea. The UAE's Ministry of Defense confirmed that the sounds heard in scattered areas of the country are the result of the successful interception of the aerial threats. The ministry urges the public to obtain information from its official sources and verify the facts, in addition to adhering to all public safety measures upon receipts of warning messages. Let's bring in Natasha Turak, who's a journalist in Dubai. Natasha, tell us about what's been happening these last few hours there. Well, the latest information we have is that a cargo ship is on fire off the coast of the UAE as the country warns of incoming attacks from Iran. This is from the British military's UK MTO Maritime Trade Operations Center announcing the fire on the ship. Now, we don't know where the vessel is from, but that there's a fire in the vessel's engine room. This is off the coast of the UAE. Now, in the last uh, three hours, we have had four missile alerts go off in Dubai and three missile alerts have been heard in Abu Dhabi. This as the UAE Ministry of Defense says that air defense systems are actively engaged with incoming Iranian missiles and drones. Meanwhile, there is a fire still working to be contained at Fujairah Petroleum Industries in the UAE Emirate of Fujairah that is part of the UAE's vital energy infrastructure. So this is part of Tehran's playbook of hitting energy infrastructure in the Gulf when it is uh, when it comes under attack. And the Fujairah uh, oil facilities are very important, an important part of the UAE's export infrastructure because this is actually where there is an export terminal that bypasses the Strait of Hormuz. So a very strategic, important key part of infrastructure for the UAE's uh, energy um, systems and for its economy. So authorities say they are working to contain that blaze. Uh, meanwhile, we have not yet received the all clear from the last missile attack. But again, four uh, the uh, last missile alert, pardon. So again, four alerts over Dubai in the span of three hours and three heard in Abu Dhabi as we continue to watch and wait to see what else happens. Right, and quite significant, as you say, that that oil facility in Fujairah is uh, on fire. Are we, uh, what have we heard from the authorities there, and what type of response can we expect? Well, um, unfortunately, but uh, as as we know, this you know, these attacks are not new for the UAE and for the uh, Gulf more broadly. So emergency services at this point are certainly um, well versed in how to respond to these types of attacks and these types of crises. Uh, but uh, as the authorities said, they uh, are working to contain the blaze. Meanwhile, uh, the alerts are telling people to shelter in place, seek shelter wherever they are, and wait for the all clear, which uh, people are still waiting for here. But as far as we are aware, air defenses are engaged, are continuing to intercept missiles that are coming in. As you said in your rundown, three have been intercepted and one has fallen into uh, territorial waters, according to the UAE's Ministry of Defense. And we continue to wait for further updates. Di otro noticia, Guyana y Venezuela ta bolbe Corte di Nacionnan Uni pa regla e disputa historico riba e region di frontera. Ayera Guyana a bisa Corte Internacional di Husticia cu mas cu 70% di su teritorio ta den wega den e disputa di frontera di Essequibo, cu audiencianan publico di un siman cu ta cuminsa awe na Den Haag. E audiencia ta wordo transmiti riba YouTube tambe pa esnan cu kier sigui esaki. Y Venezuela ta argumenta cu e Acuerdo di Genebra di 1966 a anula un decision di arbitrahe di 1899 cu a hala e frontera canto di riu Essequibo, sosteniendo cu e areglo di frontera original tabata cambia na fabor di Guyana. Apesar di e di a rechasa e huridiccion di e Corte Internacional di Husticia, Venezuela tambe ta participando den e procedura di un siman largo, aunke Venezuela ta insisti cu e acuerdo di 1966 ta keda e unico cuadro legal valido. E corte lo scucha e declaracionnan di apertura di e delegacion Venezolano djaranson, prome cu Guyana responde cu lo ta djabierna. Un decision final di e Corte Internacional di Husticia por determina control politico riba e region di Essequibo cu ta rico na recurso y cu tin un calculacion di mas cu 11 biyon bari di zeta. The International Court of Justice on Monday opened oral hearings in the case that will determine the validity of the 1899 arbitral award, which fixed Guyana's boundary. Foreign Affairs Minister Hugh Todd led Guyana's opening arguments, describing the controversy as tragic and using the moment to honor two key figures in Guyana's long legal fight. Todd paid tribute to the late Sir Shridath Ramphal and Ambassador Elizabeth Harper, calling them instrumental to Guyana's decades long pursuit of justice. It is in their honor, as well as in the name of the entire Guyanese people, of past, present, and the future generations, that we carry on this struggle for Guyana's sovereignty and territorial integrity based on the rule of international law. Guyana told the court the 1899 award is legally valid and binding, arguing Venezuela accepted the boundary for more than 60 years before challenging it in 1962. The case centers on the Essequibo region, which makes up more than two thirds of Guyana's territory. This is a historic moment. This is a moment of truth for Guyana and for Venezuela. For more than eight years have passed since Guyana filed its application commencing these proceedings. We have now arrived at the final stage. The oral, the oral hearings on the merits, after which the court will deliberate and issue its judgment on the validity of the 1899 award and the course of the international boundary between Guyana and Venezuela. We have arrived at this historic moment despite Venezuela's persistent efforts to stop us from getting here. Meanwhile, Professor Pierre de Grant told the court Venezuela's claims were built on weak foundations. He argued Venezuela is now trying to delay what he called a moment of truth, insisting the court already has jurisdiction to decide the case. Renowned international lawyer Paul Richler then defended the treaty behind the 1899 award, saying Venezuela cannot now reject an agreement it pushed for and accepted for decades. Richler told the court historical records show Venezuela actively sought arbitration and was fully involved in treaty negotiations. Venezuela's very belated contention, 66 years after the fact, that it was coerced into signing the treaty, physically or structurally, has no factual support. It is completely contradicted by the evidence before you. The bottom line, Mr. President, is that Venezuela cannot come up with any basis, any legitimate basis whatsoever, for invalidating the 1897 treaty or for invalidating the 1899 arbitral award on the basis of an allegedly invalid compromis. Wel interesante, no? Interesante pa tin un calculacion di mas cu 11 biyon baril di zeta. Di otro noticia, El Chapo ta pidi traspaso for di Merca pa Mexico. Hefe narcotraficante mexicano Joaquín El Chapo Guzmán a suplica autoridadnan di corte di Merca pa traslad'é bek pa su pais di nacemento. E declaracionnan di corte a mustra ayera mientras e ta cumpliendo cu un castigo di bida largo cu e ta considera cruel. Seguimos con una noticia de última hora. Joaquín El Chapo Guzmán volvió a pedir a la justicia de Estados Unidos que lo extraditen a México mediante una nueva carta escrita en inglés y enviada a la Corte Federal del Distrito Este de Nueva York. Mucha atención, el documento fichado, o mejor, fechado 23 de abril y recibido oficialmente el primero de mayo, conocido hoy, insiste en sus denuncias sobre las condiciones de aislamiento extremo que enfrenta en la prisión de máxima seguridad el ADX Florence en Colorado, donde cumple cadena perpetua por narcotráfico. Y den un follow-up di nos noticia di ayera, sospecho di brote di hantavirus riba barco crucero ta lanta preguntanan tocante fuente y e plamamento. Awe WHO a raporta sospecho di transmision limita di hantavirus di humano pa humano entre personanan a bordo di e barco crucero MV Hondius cu ta ancra banda di Cabo Berde. Te cu awor tin shete caso y tres morto identifica. E virus procedente di Andes, tipicamente haya na Argentina y Chile, ta wordo sospecha di ta responsabel pa e brote despues cu e crucero a sali for di Ushuaia, Argentina. Esaki tabata na mart riba un expedicion di naturalesa Antartico. Autoridadnan di Cabo Berde a nenga e barco pa mara como precaucion, forzando e crucero pa keda ancra mientras cu funcionarionan ta coordina evacuacion medico di pasaheronan y tripulacion sintomatico pa Hulanda y Sur Africa. E barco lo sigui despues pa e Islanan Canario pa desinfeccion amplio y evaluacion di risico una bes cu evacuacion conclui, aunke WHO ta enfatisa cu e risico general pa e publico mundial ta keda hopi abou. Ban scucha mas. So what's interesting about this is uh, it's uh, occurring on this cruise ship where there's people that have been isolated together for quite a bit of time. Uh, the cruise ship originated in Argentina, a hantavirus that came from South America that was brought on the cruise ship, or it was uh, something on the cruise ship and the rodents, if there were rodents on that ship, or did it get picked up along the way at the different stops? So that's uh, where some of the investigations are going to be looking at now. Our group is working with uh, collaboration out of Albert Einstein College of Medicine with Kartik Chandran, a couple of consortiums called Prometheus and Provident, and there's other groups as well that are involved in this effort to try to find drugs against these viruses, try to find vaccines against these viruses, and they can be uh, quite different. So one of the hopes is we can find broadly protective vaccines and therapeutics. The early symptoms of hantavirus infection are very similar to more common infections like the flu. So people have headaches, uh, uh, they have uh, body aches, um, they've got GI issues, and then it can proceed very rapidly after that first prodrome to severe respiratory symptoms such as a shortness of breath, extreme fatigue, and then it can lead very quickly to death if not uh, uh, in, in extreme circumstances. So uh, a lot of times I think there probably is misdiagnosis because it's uh, pretty rare. We also don't know how many people that get infected have uh, uh, mild or no symptoms. So there's uh, active research in my lab looking at are there cases that we're missing because they're mild or they're asymptomatic. Y nos ta continua cu, por ultimo, nos noticia educativo positivo di awe titula Shete regla stoico pa un miho bida. Stoicismo ta un filosofia antiguo di Grecia y Roma cu ta siña hende con pa biba trankil y sabí, specialmente durante temponan dificil. Awe e filosofia ta enfoca riba acepta loke no por wordo controla, Maneha emocionnan y actua cu logica y integridad. En bes di evita retonan, stoicismo ta yuda hende enfrenta esakinan cu forsa y claridad. Dus, akinan mi ta comparti cu boso algun punto importante di e filosofia di stoicismo. Prome, scoge incomodidad. Tin biaha ta bon. Hasiendo kosnan difísil i inkómodo deliberadamente, manera tuma un baño friu mainta trempan ora bo lanta, òf skohe e opshon mas difísil, ta konstruí resilensia i ta redusí miedu di inkomodidat. Esei mi haña mi manera un atake personal, pasobra ami no gusta baño friu. Ta hui p'e. No. Un otro punto ta mira realidat ku klaridat. Evitá di eksagerá problemanan. Esaki ta un bon punto. Separá echonan for di reakshonnan emoshonal pa asina redusí strès i pensa mas rashonal. Esaki ta spesialmente pa e hendenan ku ta hopi emoshonal. Un otro punto ta Kòrda ku bida ta kòrtiku. Esaki ta un bon punto pa bo kòrda tur dia. Reflekshoná riba mortalidat. Memento mori. E ta esaki ta yuda enfoká riba loke ta importante di bèrdat i evitá pèrdè tempu riba preokupashonnan insignifikante. Un otro punto ta aktua pa bienestar komun. Un bida ku sentido ta enserá kontribuí na otronan, ser útil, hustu i responsabel ta benefisiá tantu e individuo komo sosiedat. Protehá bo tempu i atenshon tambe ta un otro punto. Tempu ta limitá, shonnan. Redusí distrakshon i enfoká riba aktividatnan signifikante ta kondusí na un bida mas satisfaktorio. Tambe un otro punto ta kontrolá loke ta posibel pa kontrolá i laga e resto bai. Esaki ke men pa bo enfoká riba bo mesun akshonnan i reakshonnan i no riba kosnan pafó di bo kontrol manera resultadonan òf opinionnan di otro hende. Un otro punto ta hasi lo mihó, aseptá e resultado. I esaki ta pa esfuerso. Esfuerso ta mas importante ku resultado. Aktua ku intenshon i aseptá resultadonan sin frustrashon. Dus en general, stoicismo ta siña ku gran parti di e strès di bida ta bini di kon situashonnan ta wòrdu interpretá. Dor di ahustá e mentalidat i enfoká riba loke por wòrdu kontrolá, ta bira mas fásil pa biba ku trankilidat, propósito Resilensia i pas. Hopi danki Karina Wever pa a kompartí ku nos e bunita item edukativo positivo di e shete reglanan stoiko pa un mihó bida. Oyentenan masha masha danki pa kompartí ku nos e dia di awe, awe 5 di mei. Dushi djamars, tabata mas ku un placer pa nos por tabata ku boso un bes mas ariba nos programa di 90 Grado Bo Kompas den Noticia. Mañan nos lo ta un bes mas ku Desi Trai Control i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Rederks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den noticia. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon number uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno. Trainernan profesional y lesnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga y si bo meta ta pa baha peso, forma masa muscular of simplemente bira mas activo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Cu diferente localidadnan conveniente y horarionan flexibel, semper tin un opcion cu ta cuadra cu bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves.com pa mas informacion y oferta di membresia. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Den serio? Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas! Paga bo kuenta ku Pay.awe! Paga online ku online banking! Regla servisio ku Setar WhatsApp! Regla mas kos na Setar kiosk! Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bèr! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Setar. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.